Амар мэндэ! Ольга, Женя, Булгановууд. Түнхэр нютаг. Шуяа Ханда Базарсадаева. «Түрэлхи хэлэн». Дэлхэй дээрэ олон ондоо ёһотой, дэлхэй дээрэ олон ондоо хэлэтэн. Тэдэнэй дунда минии түрэлхи арад, тэдэнэй дунда минии түрэлхи хэлэн. Хаана холын газараар ябаашье хадаа, хариин хэлэ шуудалжа абаашье хадаа, түрүүшын харга урдамни нээжэ үгэһэн түрэлхи хэлэндээ һуугаднаб үнэн зүрхэнһөө. Олон арадуудай заншал мэдэхэшье һаа, олон хэлэнүүдые баяндань огтоошье һаа, түрэлхи һайхан буряад хэлэеэ хаанашье дуугаржа, магтан бүри дээшэнь үргэнэб.